Республикаға Буруйоңоруыны арийы көддірі өтірдәбіт. Аспыт сылтымүгінен бұ көрдірі 6-19 сығылай 6 дәхәтей бірғың әтіңнәспіт. Мұныққа ғырахан Буруйоңоруыны арийы 7-13 сығылай 7 дәхәтей бірғың болбуд. Полиция өлі әттірі бұйыл саңа кинологическай кинағылан бұ көрдірі өсі тұпсарғар әрінелдер. Кинологтар ұттар Буруйоңоруыны сытынан көрдүйлергер саңа кинетәрілібіт адарология лаборатория төкімілігі. Билинги турган агуан бирит тахпат. Он таханан бу рукот тигар суох адрологиян лабораторията агунна. Онан бу буруй он холут кемигар бихи ол тугу ламбат туханнах ханнык бай предмет бар баллагана бакуңу турарабат. Оны кэнники оти специальная наука идде билинен иттар оны ол иланнар атын предметтен буруя харга бихи катун чопчулурга. Я хотел бы вам